Prva pesma o njoj. Iznad kuće njene, kuda i sad sedi, pleteja kod nogu verna drema đina, što skoči do neba kad joj probesedi, evo naše dece, dolaze iz Knina. Te radosti pseće, te ljubavi silne, pod rukama starim džemper što mi pletu, i sad kad se setim u srce me dirne nežnost koju nigde ne nađuh na svetu. Kom pre u zagrljaj da poletim snažni, mojoj dragoj joci da padnem na skute, ili da đinu grlim, da njen jezik važni radosnice lizne po licu prosute. Dobrodošli, deco, oba moja oka, telo moga tela, razgrnate voćke, tako bi nas zvala naša baba Joka, mi oko nje ko pilići oko kvočke. Pohitajte kući, u kredencu eno ostavila baba keksa i ratluka, pojedite, za vas to je ostavljeno, obećajte samo nema nestašluka. Obećavam prvi, bit ću dobar bako, barem za toliko dok pojedem slatko, a posle dečije opet naopako poteramo po svome i ja i bratko. Napravimo štetu, a ona ko vila, niti da nas grdi, niti uzima prud. Anđeli joj davno darovali krila, a nama je za ljubav ostavila skut. U njega je zamotan i keks i ratluk, i sve boli i ljubav i čežnja za njom. Nepresušne suze smenile nestašluk, jer u takav zagrljaj više nema kom.